Siap terkejut? Ini dia. Hewan elegan yang diam-diam punya kekuatan gila. Rusa punya tanduk yang tumbuh super cepat, bahkan sampai 2 cm per hari. Mereka juga bisa ngebut sampai 80 km per jam secepat motor matic. Mata rusa bisa melihat hampir 310 derajat dan tetap jelas di gelap. Kayak punya night vision alami. Dan yang paling mengejutkan, rusa bisa merasakan getaran kecil di tanah sebelum gempa terjadi. Keren banget kan?